Me decía, voy a ver a mi sobrino María. Pero cuadriculado así. Leo Harden, es que me gusta para mí. Sí. Estas son las que hemos subido, cariño. Esa y la técnica, ¿sí? La vega de los países que no podemos a Ucrania. Yo ya lo tengo que querer. Andando por la playa con una mujer enganchada. ¿Vomitaste? Beber agua. Acá va. ¿Y vomitaste? A comerte. Luego hacer lo que les Es lo que se dice, los perros, por ejemplo, los más agradecidos son... Imagínate, un perro por el pollo. Hay perros. ¿Qué quieres? Sabes que venimos a dar y que no va a tener dinero. Arte para Habla con Nike.
Sit down behind him. Nosotros siempre era, mañana jugamos, mañana coge la pista que jugamos, coge no sé qué que jugamos, y entonces empezó a venir, era muy raro. Pues madre mía. Ahora, Y me dijeron, ayer me llamaron y me preguntaron. mira, ahora cogió el maratón de no sé qué, y ya. Estamos hablando del coche, no Ferrari, mi padre, no sé cómo, como en ningún momento En dan zou het lijkt me nog één ding. Zondag door. Ahora de comer y me Claro. A cogerlo ellos. Ya, ya. Claro. Pues en septiembre sí podemos hacer.
¿Nos vamos en tren? Ensalada. Un monitor que yo estaba en el monitor y ya está. ¿Estamos descansando de comida? Sí, ¿no? Nos están pillando un montón de... Mami para allá, ¿vale?
Volvemos. Pues ahora está vendiendo. Ojalá tengas ese telefonito Eso sí, ¿Está para 4 o qué le podemos pedir? Hola, buenas tardes. Hay un ratonando, pero bueno. a las 10:30 empezamos a A mí me encanta. Hay que ser más listo. Está buscando tocar las pelotas. Te temperatura. Lo que no te puedes hacer. Está muy caro, pero no sé si
Y yo, Nico. ¿Cómo se llama? Nada, sin problema. Vale, dale. Sí, sí, pero eso vamos para casa de otra vez. Y el pique. Entonces, la semana que viene o así. Y ese todo, pues, que normal, que yo también lo haría, ¿qué quiere que te diga? Esta parte El de la logística.